Côr Y Boro yn agor i'r rhaglen nhw efo Adfedd A Wathuriad Ior, cyfieithiad Eirol Sbowen. Y côr dan arweiniad Catherine Barker, a'r ail ddarma nhw am berfformio di Aberystwyth o waith Ieuan Wyn, geiria, y prifardd Griff Sol Owen. Dweithlaeth i yn rhywun, geiria prifardd Griff Sol Owen. Mae'r côr yma, Côr Y Boro, yn ymarfer yng Nghapel Y Boro yng nghanol Llundain yn ardal Sydda cynwythnosol. Y drydedd gan iddyn nhw felly, y fialchen, geiria Llew Tegid.
alaw draddodiadol y fwyalchen trefniant Charles Clement, geiria lleol tegid y trydydd darn I Gôr y Byrra. Y Côr wedi cystadlu diwetha yn 2019 ac wedi cael ail yn y cystadluaeth yma. Dewch I ni barhau felly gloi y cystadlu hen ferchetan trefniant i'w glin. Dyna nhw I chi, Côr y Boro yn cloi yr hagwenw efo'r alaw draddodiadol hen berchetan trefniant Huw Gwyn a nhw oedd yn cael y nodyn ola oddi ar wyfan y pafiliwn heno.